Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah sampai spot ya lur. Ini rencana mau mancing kepek lagi, tapi pakai model ombyoan. Soalnya ikannya kalau pakai engkelan susah banget bosku. Kita coba, ini udah dapat satu ini. Tadi tak coba udah dapat 1 ekor bos. Nih. Berarti mau makan ikannya. Oke, gimana keseruannya kita lihat nanti videonya bosku. Udah poin anakan beles ini bos, 2 jarian. Tadi coba mau makan ternyata. Oke, dilanjut lagi. Untuk rangkaiannya kayak gini bos, ombyo terus atasnya padat kayak gini. Strike lagi bos, ada yang nyangkut. Ada yang nyangkut lagi bos. Anakan beles lagi bosku, 2 jarian. Dua jari. Oke, lanjut. Ini ditemenin sama bocil penduduk sini bosku. Mas apa ini jenenge mas? Fajar. Mas Fajar. Dia semangatnya mancing luar biasa lur. Saya sering ketemu di spot daerah sini. Ini masih di Sedayu lur, ini spotnya. Dia katanya nggak punya pancing, mau minta pancing ini. Dia ambil pancing ke rumah, baru dandan lur. Oke, gimana keseruannya, lanjut lagi lur. Guntingnya gunting.
Ada yang nyangkut lagi, bos. Kepek. Yang tadi beles, bos, ini kepek. Oke, lanjut, bosku. Si bocil belum setrek. Dia ada di bawah sana, bos. Si bocil. Oke, lanjut, bos. Sampai digigitin nyamuk, bos. Cakotin nyamuk, le. Nyamuknya banget, lur. Maklum barang short prank kok ngene. Dimakan lagi, lur. Strike. Lumayan, bos. Agak gemukan, kepek. Oke, lanjut. Bantu subscribe-nya, bos. Like. Iya, ngasih ambles. Nggak kena, bos. Punya Mas Bocil dimakan. Ya sama pakai ngeblok juga, tapi mata kailnya 2 ya. Loro ya, Le? Oh. Mata kail loro, umpan sama pelet, bosku. Pelet. Tinggal rubung nyamuk karo nunggu pancing ya. Nyamuknya banyak banget, bos. Yang penting semangatnya mancing ya, Le. Siap. Kon bantu subrek, Le. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe ya, lur. Oke. Malah nemu jamur, lur. Ki jamur so jare ini. Enak dimasak iki, Le. Enak. Wih. Jangan jare harapan. Tuh, lur. Ora oleh iwak, oleh jamur. Ya, Le. Lur, jangan lupa subscribe channel Putra Mancing ya, lur. Oke, terima kasih ya. Oke.
Oke lur, mungkin cukup segini dulu video mancingnya. Bisa dilanjut besok lagi ya. Ini udah sore, mau jemput istri kerja lur. Bantu like, comment, and subscribe nya ya lur. Mantap.